Wel, croeso nôl ato ni I gylch y gwartheg ac I ni wedi symud o'r gwartheg godro nawr at gystadlu y gwartheg Biff a mae Pencampwriaeth Parau Biff ymlaen ar hyn o bryd a mae Geraint Cerrig Cyranau wedi dod gen i'n gwmni ar ôl gwylio cystadlu'r gwartheg. Mae hwn yn deall I wartheg Biff hefyd chi. Odi wir. Sdim amheuaeth am hynny a Geraint Pencampwriaeth fan hyn nawr. Y Lincoln Reds yw hi. Y bryd cynhenid. Nhw sydd wedi ennill I dosbarth I ddod trwodd i'r ffeinal ac i'r Pencampwriaeth yn erbyn y Limosans yn cynrychioli'r brydiau cyfandirol wrth gwrs. Felly, ddechreuwn ni gyda'r lims, beth am y par yma o Heffrod? Ie, fel dwy hythyr. Dwy hythyr sy'n cyd-fynd â'i gilydd. Dwy hythyr gre. Llydan pwerus. Mae'n rhaid I dod o fichas Tigran lan yng ngogledd Lloegr. Ac, ie, maen nhw'n dipyn o bar. Maen nhw'n glamp o bar, dwy hyffer drwm iawn maen nhw'n mor bwerus. Mae'r lled tu ôl yn anhygoel. A'r Lincoln Reds wedyn yn cynrychioli'r bryd cynhenid, y brydiau cynhenid, dylen ni weid. Dwy hyffer fach neis ofnadw. Mae'r par yma'n arbennig. Drych ar cywirdeb yn y coesau o'r ddwy yma. Oedd yr hythyr ar ochr wyth mi ath hi ar Pencampwriaeth ymryd y Lincoln Red a chi ddim a pigo bai ar hyn. Maen nhw mor cyd-ymffurfiad arbennig ydyn nhw, mae cyd-bwysedd ydyn nhw. Wy'n hoff iawn o'r par yma. Y Lincoln Reds wedi cael sioe lwyddiannus iawn ar y teg iddyn nhw ac wedyn maen nhw'n bar eithriadol o dda ac y beirniad dwi'n deall bod ti wedi cael cyfle I gymdeithasu chydig bach gyda'r beirniad neithiwr ar ôl cystadlu'n y tîm o bimp. Ie, Jimmy McNichol, a hwn yn dipyn o dderyn, ond fe'n stocman a hanner fyd. Wedi ennill y sioeau mawr I gyd, gan gynnwys yma y sioe Brenhinol yn 2019. A fe wrth gwrs oedd yn beirniadu'r tîm o bimp? Ie. Ac dim yn beirniad da iawn. I roddedd yn Gil Wober i'r perfectio. Ac mae hwn yn barchus iawn o fi fan. Ydy wir, pam ddim yn dweud. Der ni sôn am ddod e'r gwartheg diol mynd ar Gil Wober, oedd hi'n brynawn hynod o emosiynol ma'n doedd. O'r lims! A lims yn mynd â hi. Sydd wedi mynd â hi? Na, doi bar. Pwer y lims, mae'n siŵr. Doi bar, allai ti roi nhw bob ffordd. Ddim, ddau, yn ygystredd dda, ac llangofyrchiadau mawr iawn I fichas Tigran. James Jackson wedi mynd â hi ar Lincoln Reds yn cipio'r Gil Wober ym Pencampwriaeth y Parau yma yn y cylch gwartheg. Geraint am y tro, diolch o'r iawn I ti.